Zedi le 29 desam 2022, finn ariv ler pou linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam ki finn fer laktialite azordi. Enn peser 39 banane finn perdi lavi gramatin dan Banbou Virier kan so bato finn devire. Finn osi retrouv bann lekipman pou plonze. Lapolis finn ouver enn lanket. Pli boukou Morisien pe servi asterla zot kart pou peye kan zot aste. Enn mwayin rapid, fasil ek ki evit ou sarye bel pitay. Nou pou plis konpran sa bann lavantaz la dan enn ti moman. Kay Lason dan Sint-Krwa abrit enn batiman plis ki 112 banane. Hindu Mahajana Sangham finn lans bann demars pou ki sa sit la rant dan lalis patrimwann nasional. Nou lekip ti al laba azordi. Ek laba lot kote nou bann frontier, dan so mesaz fin dane, Sekreter Zeneral Nasion Zini finn met laksan lor linportans ena lape dan nou lavi, dan nou lakaz ek dan lemond. Madam, mamzel, misie, bonswar. Apre de banane Covid, plizier Morisien finn swazir retourn dan pei pou fet lane. Bann Morisien ki sort depi kat kwin lemond pou retrouv zot bann fami, bann retrouvay san dout bien ranpli ek lemosion. Anou get sa ansam. Se enn zimaz ki boukou fami atann depi lontan. Trouv sa avion ki ena zot fami a so bor e ki zot pa finn trouve depi lontan. Dan hall darive laeropor Plaisance, boukou fami ti reini. Zot ti inpasian pou retrouv zot fami apre bann long lane. Mo bien kontan, mo garson pe vini zordi. Mo bien happy. Apre konbien tan? 8 an. Sa papa la revinn depi Lafrans apre lontan. Se retrouver la famille en cette période, c'est spécial. Fabulous. Très, très spécial. Surtout, Nouvel An, mon anniversaire, le 7 février, et il y a d'autres événements encore. Pli lwin, nou rankont fami Soubani ki finn swazir selebre Nouvel An dan Moris avek zot fami. Qu'est-ce que ça fait de retourner au pays ? Ah, c'est génial, hein. C'est toujours les mêmes sensations, hein. Toujours la même sensation, toujours les mêmes frissons de retrouver sa famille, sa mère après un mois d'absence. Et de célébrer le réveillon à Maurice ? Ouais, ça va être la première fois en plus, hein. Bah bon, on est un peu une toute petite famille et là, ça va être avec tout le monde, quoi. Pou bann Laborde, se avek emosion ki zot retrouv zot tou dan Moris. J'ai la double nationalité, ouais. Donc je viens souvent voir mon frère qui habite avec Serena. Après, moi, j'habite en France. Tu veux dire un mot, Maïdi ? Dis-lui coucou. Coucou. Mon premier jour à l'île Maurice, la veille de Nouvel An. Tenir votre nièce dans ou la main comme ça, qu'est-ce que ça fait ? Ah, trop d'émotions, trop d'émotions. 6 mois on a attendu pour ce moment. C'est merveilleux. Direksion dan Roche Brune, gramatin, lafami Lapierre finn sorti depi Lostrali. Sa fami la pou fet ansam Nouvel An apre plis ki 10 an. Eh ben, ça me fait un grand plaisir. Voilà, aujourd'hui, ils sont là. Je suis très, très, très content. La famille est très, très, très contente. Très content de revoir le pays, très content de revoir la famille. On avait planifié depuis plus de 3 ans, mais malheureusement, faute d'avion, entre Perth et Maurice, on a dû avoir beaucoup de patience. Je suis très content de voir que Maurice semble bien faire au niveau touristique aussi. Bann fami morisienn ki pe prepar zot pou akeyir Nouvel An avek zot fami, li pou san dout bann moman for ki pou res touzour grave dan memwar, touzour apre sa peryod marke par pandemi Covid-19, ler aster la li a la rezwisans. Mo ti ape dir ou li dan tit, dram azordi gramatin dan sid-es pei, pre kot Ilo Flaman dan Bambou Virier. Bann ofisie National Coast Guard finn retrouv lekor Mike Antonio Jean-Lise, enn peser 39 banane. Sa abitan Bois des Amourettes la ti al lapes ek kat lezot peser boner azordi gramatin kan zot bato finn devire. Nou revinn lor sa insidan la. Se ver 10 er zordi gramatin ki bann eleman National Coast Guard inn repes lekor Mike Antonio Jean-Lise. Sa abitan Bois des Amourettes la, li ena 39 an, li ti al lapes avek kat lezot abitie de lamer kan zot bato inn savire pre de Lilo Flaman. Ce matin, National Coast Guard de Deux Frères a été informé par National Coast Guard de Bois-Amourettes ki enn bato inn savire an mer, e an mer off l'île Flamand. C'était avec cinq personnes à bord. Kat inn resi retourn ater, parmi enn inn al pos Fisheries de Bambous Virieux, kot a se moman la, nou'nn inform Coast Guard laba, e Bois des Amourettes ki'nn inform isi. Si enn bato anmer ti pe patroul, nou'nn inform li. E osi, nou'nn inform nou lekip plonzer ki'nn vinn isi. De la, de zot bato inn al anmer pou fer le resers. Kan lekip plonzer e lezot lekip inn ale sir plas, avek led osi de lapwi de elikopter, inn resi trouv lekor la. Nou'nn resi rekover enn parti lekor la, parski ave boukou rekin otour. E la partie supérieure du corps a été récupérée et positivement identifiée par les autres qui étaient à bord et par la famille. Se abor sa bato la ki sink peser la inn al anmer. Kat lezot dimoun ki ti abor bato la inn resi rezwenn lerivaz. Selon NCG, zot sin e sof. Lanket lapolis pou determinn bann kondision dan lekel sa lapes la finn ena lie. Bann ekipman de plonze inn retrouve non lwin du lieu du drame. Zordi zour, kan nou koz peyman, nou koz laplipar ditan cashless. Dapre bann dernie sif Labank Moris, som total ki kanalize atraver internet banking, se 118 miliar roupi. Nou finn poz lakestion a bann Morisien. Wi, zot finn adopte pey ek kart, me ena plas dan lafwar, par exanp, kot touzour napa aksepte kart. Plis detay dan sa reportaz la. Nou dan larealite, dan leprezan, nou pa dan enn sians fiksion. Tandans san lamone ou cashless inn inkriste li dan nou lavi e inn pran pouvwar absoli lor nou portfey kouma enn swit lozik pandemi Covid. Pena okenn dout, bann esantiyon repons ki nou'nn gagne balans pou. Kart, se pli pratik. Se partou dan lemond mintnan, se kart. Zot prefer pey par kart parski li pli fasil, zot pena transport cash, zot pli safe. Mezir de sekirite, pa bizin mars avek likid, fasilite. Pli lavantaz servi kart. Pa bizin servi cash an likid. Isi, mo prefer pey par cash, pli fasil. Kart, apre cash osi, le de. Ena dimoun ki pa kapav vinn zot larzan, bizin pas kart, me pena swa. Cash mo pa tro servi, plito kart. De preferans kart, akoz li pli fasil pou carry around e teknolozi pe avanse, donk bizin profite. Bann sif Labank Moris ki'nn pibliye resaman instal mod peyman elektronik dan top bann preferans bann Morisien. An oktob 2022, finn anrezistre bann tranzaksion via internet banking a 735 miliar roupi, depi 617 miliar an oktob 2021. Pou mem mwa, ek mobile banking sa fwa la, 11 miliar roupi inn transfere kont 7 miliar lane avan. Lafin cash dan Moris, li pa ankor pou demin, mem si sertin pei pe bien rapros zot ar li, sirtou dan lenor Lerop, bann Morisien pa pe kont pou eliminn konpletman bann biye ou lamone. Sertin plas kot pa servi kart. Mo pe al bazar, dizon, mo pa servi kart. Bann ti magazin, zot pa servi. Bann marsan anbilan, zot pena POS, donk mo bizin servi sa la souvan cash. Tou peyman pa kapav fer kart. Get kouma ti marsan. Li pa pran kart, bizin pey li cash. Ler nou donn enn ti cash, nou servi, nou donn li. Ena plas ki kot mo pe bien bizin donn cash, mo kart pa pase. Par exanp, mo met sit, mo bizin done. Li pa pas kart, mo pey mo maid, mo bizin donn li cash. Marsan legim, mo bizin donn li cash. Bann frontier inn anbrouye ant nou lavi off ek online, sirkwi banker pe adapte, lamone li pa ankor enn espes an vwa disparision, mem si aster nou portmone kapav tenir dan nou portab. Ek bizin kone ki bann retrete ek bann lezot ki konserne pou kapav tous zot pansion dan lapos apartir le 4 zanvie 2023. Sa zour la, lapos pou ouver 9 er gramatin dan plas 8 er 15 pou fer peyman dan lord alfabetik ziska le 16 zanvie. Judicial and Legal Services Commission finn prosed a enn lexersis nominasion semenn pase o nivo biro direkter pourswit piblik ek zidisier. Met Rachid Amin finn siksed a Met Satyajit Boolell kouma DPP. Anjali Devi Ramdin finn nome Acting Deputy DPP. Dan zidisier, Kesnaiti Bissoonauth, li nouvo Master and Registrar par interim, finn osi nom bann prezidan bann diferan divizion lakour intermedier. Nou fer lepwin lor sa bann nominasion la. Fonksion direkter pourswit piblik, li rezi par konstitision. Nou bizin refer nou a lartik 72 pou konn so bann pouvwar. Li kapav, antre ot, deside si bann prosedir penal tenir devan enn tribinal apre enn lanket lapolis oubien enn lot lorgann investigasion. DPP kapav osi interonp a tou moman, avan ki pronons enn zizman, tou prosedir penal ki limem finn ordone oubien ki enn lot dimoun ou otorite finn angaze. DPP li nome par Judicial and Legal Services Commission. Sa komision la li prezide par sef ziz Rehana Mungly Gulbul. So bann manm se Senior Puisne Judge Nirmala Devat, ziz David Chan ek prezidan Public Service Commission. Met Rashid Amin asim bann responsabilite DPP depi le 22 desam dernie. Dan enn deklarasion ekri a la MBC, li dir ki li pou les li gide dan so bann desizion par le drwa ek lintere piblik. Li dir ki li onore ki li pe diriz enn lekip 70 lezis. Parmi ena Anjali Devi Ramdin, ansienn Master and Registrar, li finn nome o pos Deputy DPP. Kat lezot nominasion finn fer dan biro DPP, parmi Priscilla Vanishi Veerabudren ki finn nome kouma Senior Assistant DPP. Judicial and Legal Services Commission finn osi efektie plizier nominasion o sin zidisier. Li finn nom Kesnaiti Bissoonauth kom Acting Master and Registrar Lakour Siprem, Wendy Rengen ek Raj Seebaluck pou asim fonksion Acting Deputy Master and Registrar. Bann prezidan diferan divizion lakour intermedier finn osi nome. Karuna Gowri Bharath li prezidant Children's Court, Darshini Gayan prezidant Financial Crimes Division, Ida Dookie Rambarran ek Vinod Appadoo, zot respektivman prezidant divizion kriminel ek prezidan divizion sivil lakour intermedier. Kanta Pravin Harah, li alatet lakour indistriel. Lor plan kiltirel, dan Arulmigu Sockalingam Meenatchi Ammen Thirukovil, ki boukou dimoun apel osi Kailason dan Sint-Krwa, ena enn batiman ki la depi 112 bann ane. Se bann travayer ki ti vinn Moris pou aranz bann tanp ki ti ape res laba, pou rann omaz a sa bann travayer la, me osi pou valoriz sa sit la, Hindu Mahajana Sangham, ki zer sa propriete la, finn anklans bann demars pou ki sa batiman la rekonet kouma patrimwann nasional morisien. Mo propoz ou pou toutswit dekouver sa plas la. Sitie lor larout Nicolet dan Sint-Krwa, Arulmigu Sockalingam Meenatchi Ammen Thirukovil, ki pli koni kom tanp Kailason, li abrit enn vestiz dantan. Sa batiman la, an pier, konstri an 1906, apele Satiram, li ti otrefwa abite par bann travayer ki ti vinn depi Chennai pou konstrir bann tanp atraver pei. Avan zot koumans konstrir tanp la mem, ki pran boukou de tan, boukou denerzi, alor zot vini, zot konstrir sa pou zot reste. De la, zot marse, zot al fer bann travay, zot fer zot bann travay de renovasion, de konstriksion mem de bann tanp. Hindu Mahajana Sangham, ki zer propriete tanp Kailason, finn antam bann demars opre bann lotorite pou kapav valoriz sa batiman la. Nou'nn koz avek lotorite pou nou kapav, premierman, klas li, le batiman, kom enn patrimwann nasional. Kan li enn patrimwann nasional, vedir ki li pou et rekoni vreman, e de la, nou pou kapav gagn bann expertiz ki pou vinn gid nou kouma nou kapav reabilit li, redonn li so let de nobles. E deziem osi, atir bann personn, atir le Morisien atraver enn mize ki nou pe anvi fer dan le long term avek sa batiman la. Tanp Kailason, dedie a die Shiva, li limem enn bizou de patrimwann nasional de Moris ki vizite par boukou touris. Li etandi lor plis ki 11 arpan later avek bann zarb fritie ki bord sa lakour bien onbraze la. Li abrit osi Meenatchi Home, enn lasal, ainsi ki enn lekol dedie a promosion kiltir tamoul. Bann viziter kapav osi get enn de bann zwazo ki pli respekte ek venere de lakominote. Se le paon e so magnifik plimaz. Madam, misie, nou zournal kontigne apre enn poz pib. Communiqué de Lottotech. Jackpot spécial du loto à approximativement 50 millions de roupies pour clôturer cette année en beauté. 50 millions de roupies à remporter si la chance est de votre côté. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Li napa enn sekre pou personn, boukou Morisien kontan manz enn poson bien fre pou lane, ki li kari swa bouyon, ek sa lane la, plizier dimoun ape koumans aste zot poson boner. Nou lekip finn al Mahebourg azordi. Le poisson, li pou le menu du 1er janvier, sa sir. Sa lane la, bann Morisien inn swazir aprovizionn zot inpe pli boner. Dan Mahebourg, le poisson, mem si li pa tro abondan, li pe trouv so plas. Wi, wi, tou pe pran boner sa lane la. Parski kouma pe poze, pwason pe fini la. Bann korn, bann krevet, bann katou, zot tre reserse aktielman. Ena inn vinn aste pwason fre pou le menu de ce soir. Enn bouyani tanto, enn ti pwason kouma viel koumsa. Parey, se fre. Aster reveyon. Vini la, mo pe rod katou, mo pe rod korn, pena la. Pou lemoman nou vini, nou get gete, parski ena zour letan pa bon. Ena zour letan bon, gagn pwason la. Aster nou vini gete la. Enn ti moman korn pou vini. Ena nou korn pou vini. Lademann inn double e bann peser esey fer zot mie pou fer plezir. Be la, boukou klian, mo dir ou bomatin, ziska bomatin, peser pankor sonn mwa la. 52 klian ki sonn mwa la pou gagn pwason, be pena, pa kapav dir non, bizin dir zot pena. Bann dimoun la pe rod kapitenn, zot rod korn, zot rod viel. Non, Morisien li manz tou kalite li. Ou konpran, li bizin pwason variete. Si enn sel kalite pwason lor latab, li pa dakor ar sa li. Ou bizin korn, li bizin kapitenn, tamberi, gel pave, viel, ou bizin tazar, ou bizin zegwi, sa kalite pwason zot rode zot. Lutchmee ki vann pwason trouv ki bann gou bann Morisien inn sanze ofil bann lane. Omar ti vann 80 sou. E kapitenn ti fixe 80 sou laliv. Ori ti 40 sou. Mougat ti 50 sou. Mo granpapa ti vann peser, mo papa ti Gran Bayon, li. Nou vann pwason Bazar Kervi. Me aster, ale, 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 korn pa ti pe existe, personn pa ti manze. Get zordi korn ki pri inn vini, pa pe gagne mem. Isi dan sa vilaz la, mem si nou ezite, nou esey fer plezir kan ariv bann festivite, parski nou anvi fer plezir ek trouv pwason lor nou latab kan ariv zour fet. Yer finn ena eleksion prezidan ek vis-prezidan Konsey Distrik Grand Port. Rajiv Janki finn reeli prezidan, alorski Rupesh Osenia finn li revinn vis-prezidan pou enn deziem manda. Toulede finn koz lor bann proze lor ki zot finn koumans travay. Eleksion prezidan ek vis-prezidan Konsey Distrik Grand Port inn pran plas yer, merkredi 28 desam 2022, dan Rose Belle. Zordi se bann city councillor inn fer deziem manda ki zot promet, mo promet zot ki bann proze ki inn reste, mo pou konplete. Nou, nou la, nou travay avek zot tou. Gouvernman, lopozision, pe inport ki parti, nou, nou pena okenn parti spesifik, nou la pou vilazwa, nou la pou le distrik de Grand Port, e nou ena bann gran proze de mini soccer, terin foutbol ki nou pe vini. Le de eli pou travay an kolaborasion avek gouvernman pou lavansman distrik Grand Port. Sa tris nouvel la, redaksion MBC finn perdi enn so bann manm azordi, Jitan Nakchedi finn desede. So frer, pandan pre 20 bann ane, li ti ape asir deplasman nou bann lekip dan plizier landrwa pei. Mem lor sit, li ti ape donn koudme pou ki tournaz fer dan bann meyer kondision. Li ti ena 53 bann ane, nou panse ek so fami. Deor, Sekreter Zeneral Nasion Zini finn lans enn lapel pou ki nou ramenn lape dan nou lavi, dan nou lakaz ek dan lemond. Antonio Guterres finn prezant yer so bann swe fin dane dan enn video. Li dir ki li inportan ki ena lape an 2023 ek ki bann diskour laenn disparet lor internet. Pou toutswit, bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la, sitiasion zeneral, enn divan lezer pe soufle lor nou rezion, bann previzion pou prosin 24 er, letan pou korek azordi aswar, dime gramatin, kapav ena enn de lapli lor bann oter, apre, letan pou korek, soley pou leve dime gramatin 5 er 32 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 52. Madam, misie, nou finn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC. Kontign port ou bien.